Ok, tutan ka chim dingmi cu naite ka chimmi video he pehtlai in fianternak na tuah law law tiah a ka timi an um. Cu kong he pehtlai in fianternak tawite ka tuah lai. Cucu zei dah si ti cun, in a tanglei ahcun Kawlrampi Burma tiah an auh, Bama tiah an auh. 89 hnu cun Myanmar tiah an auh. Cucu a cheu kan pale pipi, dakṭha pipi, Reverend pipi nih Burma le Myanmar cu aa khat ko, pure a tanzi a hmaan tiah interview tuahtu pawl kha fawi tuk te khin zaang padep te khin an hlen an thawi men hna ma an theih lomi si ka thei ve lo. Cu ruangah cu kong he pehtlai in fianternak ka tuah hnu ka tuah hnikmi si. Cucu zei dah si ti cun Burma timi le Myanmar timi cu kan hna hrimhrim zong nih hin aw cu aa khat lo. Burma, Myanmar. Cucu rumro cu dakaw pure a tan hi ro a hmaan tiah nep ka dak tein dak tiah an hei chim men i maka ka dik lo. Pure a tan hi ro a hmaan timi cu kan chim tikah aw chuah khi aa khat ṭung nain kan ṭial tikah a spelling aa dan ruangah a sullam aa dangmi kha pure a tan hi ro a hmaan. Kan chim tikah aw chuah a si i aw chuah kha cu aa khat dih nain kan ṭial tik lawngah a sullam kha a fiangmi kha pure a tan hi ro a hmaan si. Burma le Myanmar cu aw chuah hrim aa khat ti lo, spelling zong aa dang, aw chuah zong aa khat lo. Cu ruangah pure a tan zero a hmaan timi cu zei dah si timi kha ka langhter lai. Cu dih hnu tlawmpal te camera ka vun leh lai. Ka video hi edit ka tuah bak ti lai lo. Okay. Camera kha leh sual. Okay. Ka si ahcun ka hin pure a tan zero a hmaan. Okay, mei hi Burma hi hi Myanmar si i aw chuah hrim aa khat lo ma tiang kha ko cang sa a rau. Okay, ka hin pure a tan zero a hmaan timi cu mei Chin si mei zong hi Chin a si an aw chuah aa khat kha pure a tan a chim i kan chim tik cun aw chuah kha aa khat zero a hmaan timi cu kan ṭial tikah a sullam kha aa dang cang a spelling kha aa dang cang timi khi si. Hi Chin a si hi Chin a si nain mah hi Chin cu Laimi miphun hi cu Chin timi cu sei ṭukṭek tahmi khi si. Yapin Chin le Yayin Chin in aa dang. Kan chim tik cun aw chuah aa khat kan ṭial tikah cun Yapin Chin le Yayin Chin in aa dang. Mah khakha Pyoro a tan zero a hmaan timi si. A bia kan chim tikah cun aw chuah cu aa khat nain kan ṭial tik lawng a sullam kha a va dik a va hmaan ti khi si. Pyoro a tan zero a hmaan timi cu me si. Mah khakha rumro kha dawkaw mah hihi ah hin Pyoro a tan zero a hmaan an kan ti ko cu kan pale pipi doctor reverend pipi. I cu ruangah tutan i ka chim duhmi cu A cheu kan pale cu an theih bak lomi pi khi chim an hmang. Kan theihmi te tu kha chim a si. Cu chung hmanh ahcun palh khawh rih a si minung kan si caah. Okay. A si ahcun zei ruang ah dah ei ti nai a thlen ti ahcun Kawlram dothlennak paohpaoh hi camera ka vun leh lai. Tuanbia a nei. Cu ruangah cucu tuanbia cu thlen khawhnak dingah political diversion ti ma si, nanga hi hleh kuat kha si ko. Thil pakhat ningcang lo ma si khawh lo tik i an vun thlen tikah minung zapi thinlung le sining thlen an duh ruang ah khan si ko. Bama timi kha cu riat hlan ah a si i miphun pakhat pawl miphun kha an i ṭinsami si. Bama timi kha hlan lio pi vei pawl tiang kha research ka tuah i a ruang phunphun um lai nain Tainjinta vialte nih kan i lak ning kha ka chimmi si. Myanmar timi cu Kawlram chung Tainjinta vialte kha vun huap cang. Zei ruang dah maw cu riat riat hlan ah Bama an ti riat riat hnu ti cun riat riat hnu cun fak pin thlen nawnnak um cang caah Kawlram chungah hin Bama lawng kan si lo i Tainjinta zong an um ko timi a ti mat piunak ka si. Zei ruang ti cun riat riat ah khan ralkap cozah zong fak lakin an a va khawn-den cang hna i riat hnu khan cun hlan lio i social media vialte mui lak an thuhmi vialte zong kha vun au dih cang i cu ruangah hlehkuat an tuahmi si. Political diversion an ti nanga yi hlehkuat bak kha si ko. Hi kha kha cu tampi chim ahcun a rau tuk lai cu ruangah Kawlram social media kong he ka chim belmi um. Cucu na vun ngeih cu na fiang tuk hnga. Caan ka ngeih si le ka chim te lai cun Kawl pawl nih Sui Myanmar an i timi kong zong ka rak chim bel. Video ka hlonh cang. Kaa manh si le ka ṭin ṭhan te lai. Ca tu cun tlawmpal ka ṭialmi um. E Pin U Lui Me Myo te hna zong khi zei ruang dah Pin U Lui nan khen a ruang um cu First Chin Rifle, Second Chin Rifle lio ah khin khika khi buhu ṭhan na cheu si. Cu dih hnu ah Falam, Chin Pyine Myuro cu Falam rak si cu dih hnu Hakha. Khi khin tuanbia le ruang le sullam an ngei dih. Yangon in Nepiro zong Nepiro cu Bianmana state Bianmana Khayaing a si i zei ruang dah an thlen zapi theih si ko. Kha bantuk khan political diversion si okay ma ve kha si seh law pakhat te tlawmpal te nek zong ah tampi ka chim ahcun a fiang te lai. Atu tiang zong ah cheu Laimi kan pa le kan pa le mino ka ding ma. Laimi hi federal cun kan i za ti lo independent bak a timi zong kan um rih. Bialam by the way pia mu. I hihi zong ṭha te ruah cun ramkhel theih lo bak a si. Independent lawng kan i cin i cang federal cun a timi paohpaoh khu cu Kawlrampi huap in nai ngai thei lomi a si. Kawlrampi nai ngai theihnak cun Sian state hi a biapi tuk cang. Atu ah hika hin ka langhter lai. CNA CNF hi riat riat Matla official in a fawinak in riat riat in derhmi si. Riat kua dawkaw Sian state ahcun federal phuruk nih an lak cang cu. Cu ruangah aana ba ung kanmah hlan i federal state in federal state in a ṭhu diarmi phuruk pawl federal time wakupa ochokun time te hna Maca cun kingkuar bantuk kan si. Kanmah Chin huap te lawng Laitlang Hakha huap lawng kan thei breaking news sawh cun lung ah chim lo bak ding. Kan theihmi kan chim kan ti hmanh in palh khawh khi si rih. Cu ruangah thongkhat zakua rih nga kan pa Hrang Nawl nih Ne Win uknak a rak doh bel cang ko. A dang zong an kula de si. Kha pawl kha cu vum ko seh. Atu ah CNA CNF kan pale hmenh nih federal federal na ngazi a theimi Kawlram pumpi phung upadi suai min aa tel khomi kan pale pipi an um an tampi NLD suya tiang in federal an ti ko bu i independent khoi kan independent cu kan lak lai kanmah cu Kawl nih cu zeitik dah kan tuah kan lak bel zeitik dah Kawl sal kan si bel laknak ding hmunhma office zong um lo Laimi ca A hlan te hrim in Kawl ukmi kan si lo. Tawngtan data Chin le Kachin le Shan na sawm chih hna lai, phone na la cu hna ahcun British cozah nih independent kan pek lai tiah kan sawm i kan ṭhu cu sawhmi si. Pinlungsa cheukhat independent he pakhat hmanh aa sai lo. Kawlram, Kawl luatnak lawng si. Cucu hmenh cu thil khoika khin dah Independent cu kan lak lai. Cu lawng si lo, federal in riat kua a ṭhu a diar cangmi phuruk pawl zong hi ana bau, an ralkap, an miphun zeitluk dah nih me an control khawh. Kannih Hakha Thantlang hmanh kan i nge kho rih lo. Kan khua kan ram hmanh fakpi kan control khawh rih hlan i independent a ruh tum hlah tuk in a zia zawn khan um. Cucu vei pakhat le pakhat i Tlaihkhaih paohkhat i doh si loin fim deuh hna usih. Kawlrampi huap in ramkhel theih kan duh cun Sianram kong tal hi theih a biapi tuk. Sianram chung i tuanbia vawlei Kawlram pumpi tuanbia vialte hi Sianram ah dawkaw Sianram cu ralkap khat lakin an umnak si. Atu FPNCC Poisiri Myopai Mahamei te hna a tam tuk. Hi ka ti tik in chim cu ruangah Laimi hi kan theih lomi hmanh tampi chim hmangmi kan si. Kan theihmi pakhat hnih kan chim men hi kan palh kho i mah ruangah cun independent in kan kal lai timi kan pa le an um ṭhiamṭhiam cu ruangah ka pehmi si. Kha pawl a chimmi paohpaoh cu Kawlrampi huap hmanh in a thei rih lomi si ti kha 100% vun thanh chap ka duh i Laitlang huap cun nan thei ko lai. Asinatein cucu kingkuar tluk lawnglawng a si rih. Laitlang huap lawnglawng a si rih. Hi nupi hi Kawlram cozah ralkap ralhrang pawl kan tei dih hna hnu ah kha vialte pawl kha a va kal te dingmi next process ca khin a va si khi a hnu ca khi va si. Tu le sia ralhrang hmanh an thi dih rih lo. Mah independent a laknak hmunhma le a ning le a cang zong khi si lo. Okay, cu ruangah ka chimmi pawl hi keimah i ka hmuh ning ahcun a biapi tuk ve. Hika hin ka langhter khawh dihmi upa Mahamai tete hna hi cun aa donghnak te ah bahutu ṭah nih in maw AA te hna Yakhai te hna khi zeitluk in dah an zer. TNLA, KIA te hna ah khin myoh Mahamai ngi nawng a si cu. Ni cu Mahamai aa tlaih dih hna cu. Kannih Laimi le Kachin unau kan sian kan dawt ko um ve ko. Mahamai ah a va chia ko seh. Annih cu KIA he TNLA te hna khin Yakhain khi mahamai ngi nawng to an si cu. Mah pinah FPNCC mahamai te Sianram ah hin cun ralkap phu an tam tuk MNDAA, NDAA, Ta'an, Danu, Pa-u, Palawng, Kukan, na naka cu Sagaing Taing Data ci a si. SSPA a tam kha vialte kha ne ne chia sok tat PGF te hna kha zeiin dah aa thawk zeitin dah a min si a lang dih thluahmah te lai. Sianram ahcun atu Laitlang i khin PDF, CDF timi khin tampi cang ralkap phu kha tampi an um i kha hna pawl zong khi ralhrang an thih dih hnu zongah khan letnat chio ti zongah an chiah lai nain anmah pumpak letnat kha an i ngeih beh dih cang lai Sianram bantuk si ti lai. Cucu US zong ah hin minung kip nih meithal an i ngeih bantuk kha si. Zeiruang ti cu ral ruang a si. Atu ah Laitlang i khi dothlennak le CDF, PDF, Matu, Mara, Bangia pawl zong kha teinak a va chuah dih hnu zongah hriam kha an chiahmi kha nami khan lawng sala pumpak an i ngeih cio ṭhan dih lai. Cucu vialte zong cu Sianram a um dih cang. Atu Laitlang ah ralkap le tapung an khat timi khi Sianram ah cun khat peng atu tiang zong federal in khi riatkuan an ṭhu dih cang. Cucu ma kan nih tu hin independent in anmah nak sang deuh khi kai colh khi kan duh. Kan khuaram hmanh kan control kho rih lo. Ok, mah vial kha siselaw ka lawm. I fianter ka duhmi cu Burma le Myanmar zong hi lung ah pure a tan zero a hman a si hrimhrim lo ee kan pa le aw. I Kawlram dothlennak pi zong hi a buaiter ṭhan te dingmi cu kan pa le he an si ṭhan zungzal te lai. Cu ruangah nainganzi zong hi teihpan ni cia in zoh hau. Teihpan ni cia timi cu scientist pawl cu Kawl holh cun teihpan ni cia kan ti hna. Teihpan ni cia nih zeidah a kawl ti cun hlan lio zeidah cang tawn, micu can ahcun zeidah chuak, micu chuah ahcun micu chuak timi kha a dotdot in an hlat i an hlai dih hnuah a cangmi thil kha confirm an tuah cu dih hnuah hmailei cucu cang te lai ti kha an chim khawh. Cucu scientist pawl an tuah tawnmi si. Cu ruangah Kawlram dothlennak zongah Laimi hi Kawl pawl bawmh le a herh lo ah vaa sawh vaa palh nakin kanmah sunghnak a tuah lengmang mi kan si. Cu ruangah hmailei zongah hin ṭihnung bak te dingmi cu naingayi a theipa ti kan ruahmi kan pale khan si ṭhan te lai. Cu ruangah Kawl kut ah a kan hruaitu le Kawl pawl bawmh dingah a su a tun ṭhan dingmi pawl bu na ka cu Sakaing Taing cu yo nih data zong control mi si ti phun i a fawinak in BRNA timi si Burma Revolution National Army timi si. Mah ti hna vun dia zong a ṭha hi ti bantuk phun a kalmi pawl nih khan Laimi kha an kan hloh ṭhan ṭhan te dih lai. Cucu teihpan ni cia a si. Cu ruangah Kawlram dothlennak zong hi teihpan ni cia bak in dawi ve a hau si. Kawl ralkap i an zia tawn, an tuah tawnmi na ngai hi hlehkuat a min bangi an thlen tawnmi pakapa na wata na apha bakapa hei ti pio tansin pha sa bala ṭime pha sa bala a tam tuk kha pawl vialte an thlen dih bi socialist lan sin a ṭha lo. Pi Thawng Suh hei ti bantuk pawl vialte hlehkuat pawl kha kha chungah khan Laimi kan pa le kha vaa tel ṭhan lengmang i cuticun Kawl pawl le phu ah khan va va ṭan va bawmh khan hmailei zongah a cang ṭhan ti lai. Cucu prophet in ka chimmi si lo teihpan ni cian prophet phun i prophet ya piu ho phun pawl phun phai kha cu ka si bak lo sinain na teihpan ni ci an zoh hau. Cu ruangah Kawl ralhrang an zia tawn le Lai kan pa le minthang pawl nih Kawl pawl an bawmh hna tawn ning zia tawn ning in teihpan ni cia kan dawi si cun riat nun a chuakmi kan nau le mino generation Z kan fale nih zeitik min ah Lairam an rawi lai lo, an kan hleng lai lo, kan an kan rawi hrimhrim lai lo ka chim ngam 100%. Khakha hnu in kanmah hna in kan u le nang ngazi a thei tung i mi nih bochanmi pawl nih khan nan kan rawi ṭhan ti lai. Cu ruangah i ralring cang u. Nan biachim zongah nan theihmi te kha fiang tein chim u, kan hleng bak hlah u. Chanthar mino nih zeitik hmanh kan hleng lai lo. Generation Z in ti Z ti Z Z timi cu US holh si Z kha Z in ti Z kha cu England holh kha si. Generation Z pawl nih zeitik hmanh kan hleng lai lo, an kan rawi lai lo, an kan phiar lai lo, an kan kaltak lai lo. Cu ruangah milun riat hlan i a chuakmi zei ne khawng si mi si tamah wayamah chan hrawng i thil rak theimi pawl nih khan nan kan hlen nan kan rawi ṭhan te lai caah zapi zong nih thei hna usih. Cu ruangah Burma le Myanmar zong lung 100% aa khat lo. Burma timi cu anmah miphun kha an i lakmi si ko. Myanmar timi cu riat hnu a chuak i Burma timi kha an tlaih khawh ti lo caah Kawlrampi chungah Bama a si lomi miphun zong an i tel timi kha an an langhter ve cangmi tu kha si ko. An tlaih khawh ti lo ruang khan si ko. Cucu Taingyintha vialte nih kan i khanyu ning, kan i lak ning, kan i cohlan ning kha si. Cu ruangah Burma le Myanmar kha aa dang hrimhrim. Kuma vialte sisehlaw aa cawh zong aa cawk kho men, duhfah hakkauhnak deuh si pumpak hnorsuannak a si hrimhrim lo. Burma le Myanmar zong aa khat lo. Cun hmailei kan ralring dingmi cu independent zong hi chim rih ding si lo. A ning le a cang a si lo. Kan pa le a thei thei a tampi in rak um CNA CNF thei thei mi ramcar rianṭuan anmah min i federal an ti ko. Sianram vialte federal in riat kua a rak diar cangmi pawl khi aa ba ung. Cu dih hnu ah Laimi a kan rawiphiar ṭhan tawntu ding cu teh pan ni cia taktak i kan dawi cun kan pale khan an si ṭhan zungzal lai rak i ralring te u. Mah vial kha ka chim khawh mi siseh kaa lawm. Thank you for watching. Pumpak hnorsuannak cu a si hrimhrim lo. Hi cun hi ka chimmi chungah ka palh ti keimah kha a palh ti na ka ruah si cun comment tu in thazaang rak ka pe law rak ka bawm ve tiah sawm kan duh. Thank you for watching.